Masan hiche YouTube channel ve jouse nabonun chibai. Tuhin, ukengte akigong tup tauve, eiho ichan iphau tam ti topic mangchan chomcha houlim utin. Tulai thilsoh adeh in, Kanggui langa thilsoh ho ivetna le, thil khat vang hung um dingin akilang tan, ajeh chu, Movapa lim kitah a, kisuse, kibot kekha, hiche jeh meimei in jong tuhin boina aveng nailou khat, akisuthip nailou khat aumin, direct in eimite eihin ngouvin, Kanggui langa CSO ho toh tuhin nasatah in kiboina aumin. Eimite blockade hin bolkhum ding, economic blockade hin bolkhum ding, aban le ol ol a hitia suhgenthei a ipi ham khat tohgon lentah khat nei dan a mu thei, clear tah a mu thei mama khat ahin. Tuhin jong ni 10 ahin peuvin, ni 10 ahung lhin le ipi hung soh ding ham ti hi seithei hinaipon. Hiche ho, hiche ban ahin, igam ilei u, kani lei ho ihalpeh dan u. Akani vang chu ka support ahipon hinla, mi lou lho lai kihalpeh, alou bu kihalpeh, akani kisuhsetpeh ti hi khamthei doudalna dinga, na langa lah ding ham ahilouva le, igam ilei u, lou a ilhona mun u, keiho ahi, kagam uva hitin bol thei pouvinte, tia ihin bolnau ahilouva le tia message ihin pehnauva ila diu ham. Hiche jong hi gel khamset khat ahi. Khangthu langa chomkhat lut leu hen, ukengte hi ipu ipa khanglai uva patna inop ining a ina bol u khat ana hin. Brigadier Sir James Johnstone in alekhabu jihna, My Experience in Manipur atina jong chun clear tah in ana jih in, eimite hi ukengte sanga jong galhat jo, galhang jo le galbol them jo in ina melchih uvin. Abanin, chasatpa, chalona ho, adeh a Tangkhul ho ana bolna ho, ti ho vel jong mu theina aumin, lekhabu chom chom a jong hitobang ma thilsoh mu theina aumin. Eimite hi haosa khanga ina kipoh lai uva, galhat tah, gamki lentah in hiuvin. Haosa khat in, haosa khat ajo a, adou jou a le, hiche ajopa gam chu ama ahi jengin. Hiti hin gam ihin ke uvin, ukengte gam tamtah jong ina lahpeh dan uvin, historical record aumin. Ahile, eimite hi ipu ipa khang uva patna, kilungtoh tah a, kipunkhom a pang theilou te ina hiuvin. Hiti chun phat hung che, hung che in, ukengte hi min khat in ahung kigom uvin, thingnoi phatah ahin nei uvin, akhochen dan u jong haosa kivaihopna chu ahin subei uvin. Village Council ti tobangin democratically in ahung kipu uvin, haosa subei in agam alei achenna mun u, mi khat achenna mun, a in mun chu ama ahi jengin, hitia hung chen uva le gam nei hina lungkhat ahin nei uvin, kho neocha cha cheng talouvin, kho khat na in 100 val teitei, 100, 200, 300 ti touvin acheng uvin, eimite hi lhomcha, lhomcha in icheng uvin. Masang lai lungput chu ipailha nom pouvin, tuni chan hin jong, haosa suhbei ding akiti le, ipi ham, hoilai ham khat kitongkha tobang in i um uvin. Haosa subei te katina hilouvin, aneo, neocha cha, kho khat na in nga in 10 tou cheng ho hi, ipi ham khat ibol uva phailou ham. Ajeh chu, gal hung um phat le, athoh lel pen, athoh gim pen, athoh masa pen, kho neo ho ana hi jiuvin. Kho len ho hi tuchan in, kho in 400 500 hi a kihal lha tai ti ding hi um be lou hi. Sugnu vang chu hile thu chom hin tin, Sugnu chu halkhat eiho kisu lou jeh le thil chom chom jeh jong hin. Tuchung boina kihal lha ho jong atam jo hi kho neo ngen, kho neo ngen. Abanin, ukeng nite toh hin, ipu ipa khanga pat a hitia ana kidou jing, ana kidou jing hiuvin. Hiti chun amaho jong ahung kiform uvin, apex body khat ahin nei thei uvin, nam sepai hattah khat ahin nei thei uvin, hiti chun 1992-93 lai in, eiho chunga gal ahin bol uvin, gal ahin bol u chun, kikapto lang, kisatto lang, kidouna langa, nomtah in eitham thei deh pouvin hinla, kho neo cha cha ho hi, thingnoi jong, i thingnoi ho ana hat lheh jongle, khoneo chacha ho hi mun jouse a amaho um jou lou ahi jeh uvin khoneo ho ana huh jou pouvin, kho tamtah i chan uvin, i khochan ho hi i nungchen lut thei tapouvin, vetsahna dingin ponat um tah khat, Khoupum kana um laiyin, Khoupum Valley a Phainom kiti khat, Gangte ho kho khat aumin, hiche chu in 10 vel bou cheng ahin. Phainom sahchen a Tingkai kiti khat aum kit in, Tingkai jong in 10 vel bou ahin. Hiche hi tuni chan a akhomin um nalai, ahivanga akhomi cheng talou, hiche ukeng hon akilah u ahitan tuhin. Kaga mu in, akhosunga jong kaga lut in, thingphung in adim tan, akhomi kapui lele hon, sir hiche haosapu in, hiche haosapu, Champara phung, a in mun hilai, hiche hiche tian seile, kalunggil tah a potnatna lentah kana nei jin. Hinla ilo thei chom lou. Naga te in asang asang a achenna mun u. Kho khat hijongle kho tamtah, 100 200, kho khat a in 100 200 chenna, kho 20, kho 30 lang chenna, hiche area eimite gam, agam chu lentho nan tin hinla, in 10 bou, in 15 bou cheng ti hi, ihuh jou mong mong lou diu ahin, tuhin Phainom le Tingkai kichai tan, abana keima tah in kana tot kha, sepai te toh kana che khana mun, Molphei kiti Khongsai kho khat aumin, hiche chu Khoupum a pat a pungkah thum, pungkah li lang kijotna ahin, Henglep lang gamkai jong ahitan. Hiche Molphei jong hi ka um laiyin in sagi vel ana hin, akhosunga kitoh lou jeh uvin in ni Moreh langa akichon doh uvin, tua hi in nga tou khat hile kilomin. Ale, boina neocha hung soh tale, hiche Molphei ho hi cheng jou diu hinam? Amaho huh jou ding mi um ding hinam? Ahuh ding mi thingnoi um ta mong mong jongle, hiche ukeng ho toh hing kiboi uva le amahon neh le chah hoiya pat ala diu ham? Atamjo hi supply Khoupum langa pat a alau hin. Hiche hi boi mong mong hitan. Molphei bana hin Songkong kiti khat aum kit in, Songkong in lhomcha. Atam toma 15, 20 bou hiding. Hiche hi huh jou diu hinam? Hiche 93, 94 lai vel a boina chu ahung thip tan, chamna ahung umin, ahile, ukeng te hin lam chom chom a eihin dodal jing uvin, tumasang phat in jong, Chahsat kho eihin hal lhahpi uvin, eimiten akile thu jou pon, ichenna mun, ichenna gam hova, Anglo Kuki War het jingna dinga, song kiphut ding cha jong hi, eina phalpi pouvin, In Defense of Our Ancestral Land, ti jong hi, athu kijih chaisa hijongle, isuhboi jeh uvin, athu hi, akisulam, akikhel in. Songa thu kijih ho jong ikhel uvin. Abanin, hiche phat laija, Chief Minister Ibobi ana hi jeh in aman Nagate movement hi nasatah a ana dodal hin. Amaho suhthipna ding le amaho halkhat suhboina dingin district ijat ham khat ahin sem tha in, Senapati a pat in Kangpokpi district hung umdoh in, Chandel a pat in Tengnoupal hung umdoh in, adang dang jong aum in. Hinla, ukeng te hin tuni chana ajat dau. Tuni chana apom theilou hi, Kangpokpi le Tengnoupal hin. Eimite hatna hin. Hinla, ichana kiphin vang uvin hiche district, new district ho hi rollback ahi thei nai chom pon. Hinla, alamkai teu, aluboh teu, thusei ho hi ngai a le, igam hi ihin chu, ihin chu jing uvin. Tumasang jep in jong, tua Ato Kilonser, a Prime Minister hung hi ti pau, Muivah thakhel ding pa chun, Kukite demand abol nom uva le, Churachandpur bou abol diu, hiche chu full support hi ding, adang ho vang Naga gam ahi, atin. Hiche ho toh, IM te kisah khol dan toh. Aban le, thilsoh chom chom a, hitia ihin ngo uva, noise tah a ihin bol dan ho hi igel a le, ponat um ahin, hinla, Esan gal kichai nailou hi jeh in, eiho jong, Esan gal a ithoh gim nau le, ipanlahna ho jeh uvin, adang hi vejou ding tadin i um pouvin. Amaho dou thei ding dinmun a i um tadi lou jeh uvin, tua hi hitia i mo tho jeng u. Saipi go tho kiti ham, hitia hi i mo tho jeng phot u ahin tua. I chanin apang khom tobang in ki um jongle, boina khat ahung um phat le i dalha jiu hin, amaho hin lungthim lungthim a ei bol jing u hin, eimite hin atamjo hin, ukeng te lungthim a i hin bolnau akihen, hinla akipang khom thei pon. Ajeh chu inam sung uva jong phabep khat hi ukeng langa bel jiu, amaho koma meithal, meichang, training chom chom agala jiu, hitia pangkhom jing ahi jeh uvin, eiho sunga jong, eiho sung ngei ngei a jong, CID tobang atamin, eiho dou ding, eiho sung ma, eiho sung ngei ngei a jong, eiho hin dou ding, galte langa pang ding tobang dinmun mi phabep aum jeh in, akiboi jingin. Tuchung iboinau jong, nung vet leu hen, ATSUM kiti, All Tribal Student Union Manipur. Naga te toh hitia kipang khom ahin, mun jousea rally kinei khom ahin, hinla boina hung soh le eiho bou iboi uvin, tuni chanin boina hi aveng thei pon. Hiche kah la chun amahon business chom chom bolnan anei uvin, sum munan anei uvin, alang alanga amaho hi, eimite le esan te kikah hin sum tamtah akholdoh uvin, hitin ahung umin. Ahile, boi hung kipat til lai, akim lai vel chun, Ukhrul District a jong, Punjab National Bank a panin, tua Mova pa loite hin, crore 18 ham 19 ham khat, Punjab National Bank a pan aladoh uvin, ati lai chun koi ho hiding ham ti hi, akihedoh pon hinla investigation hung che che le, NIA te hin, IM te ahi tin ahin ngo uvin, aban chu ipi ti chelha diu ham ti hi government khut a um hitan tin, adang hi, hiche a pat a hi 18, 19 crores kiti hi mo thu hipon, amaho malchamu, malchapom langa hin nasatah in akikhol tup uvin, government sepai bang bang in akiform uvin, a movement u Greater Nagalim ham, ipi ham, sovereignty ham, ipi ham, hiche chu alolhin louva jongle Manipur a amaho chenna hi solid na cheng ding, eimite hi amaho gam a pat a deldoh ham, ahilouva le subjugate, noiya koi ding ham, ti hi lunggel anei hidiu ham, ti jong hi, gel thei khamset ahin. Hiche toh kilhon chun, tua kihetkhelna imacha um hijongle, eidou nom jeu ham, ahilouva le eiphin nom jeu ham, khat nin, phat chesa, khang chesa, hoa, thil lhung ho, eimiten ina bol khel khat na ho, hiti hin, ahin pholdoh uvin. Tohhang teitei ding, phin teitei ding, ahung lunghan phat le bolchah ding ti. Khat na lunggel anei u ham ti jong datmo um tah ahin. Abanin, amaho alamkai len lang hon, eimite, ithingnoi ho hi, security force ho toh pangkhom a, amaho kap, tin jong ingo jing uvin. Hitin, lam jouse, lam chom chom ahin suboi uvin, tumasang jong ina sei tauvin, Lamka lang le Kanggui lang kijop manna lampi atamjo jong amaho gamdan in ahin sei uvin, gari che le ho, ikijop man ho jong isuboi uvin, tuhin jong gam ijat ham khat, eiho gam claim abol uvin. Haosa gam adeh in, Liangmai ho toh ikiboi uvin, mun tamtah itin, ikiboi jing uvin, itamna ho, tamtah ichenna ho vang, last a dinga ikoi u ham ti khat in, tua hi ikithutoh lou jiuvin, amaho jong advantage ala uvin, haosa neocha cha, haosa neocha cha ti tham na, kho neocha cha, gam len tah tah nei ho hi, ol ol in ahin ke uvin. Tuhin jong, deium lou tein, Chassad gam a thilsoh aumin, Chassad te gam hi, amaho gamdan in abol uvin, tua Saikul lang hihen lang, hoilai hijongle, hitin ahin bol pan uvin, hiche a pat a hi, ipi panla, iti panla ding ham, ipi lo diu ham, ti khat hi lunggel phat ahitai, ti jong isei nom uvin. Hitia khangthu a sei ding hile, eimite hi agam mi hilou in atiuvin. Ahile amaho story, amaho origin, ahung kipan a veleu hen. China gam a hung kipan, Burma la hung lut uva, Manipur hung lut dan akisei uvin. Eimite ho jong khuti mai in kisei uvin. Ahile, ipenna gam amaho Manipur leiset a pat a hung kisem le hi chom louva. Mun chom a pat a hung kichon lele, hung kichon lele. Manipur a hung kicheng lutna. Amaho agam mi kihisah uva, eiho gampa mi hisah u hi iti dolai la diu ham. Asei masasa avangpha tia ila diu ham, ahilouva le kinoisena, kimusitna ila diu ham, ti jong hi gel thei khamset khat ahin. Chule, tulai tah thilsoh hi koi ho bol pentah hiding ham, ti ga gel leu hen. History halkhat alut in. 2011 laijin, Jenchui Kamei le Kamson, ama teni lamkaina in, Arei Chiru holoi toh, Dinhem Rongmei holoi toh. Hiti hin, NSCN IM a patna, asung thu a politics u, Tangkhul politics deilouvin, ahung jamdoh uvin, Khoupum gam a, Khoupum Valley a Satudai khoa, February lha in, ZUF, Zeliangrong United Front, Zeliangrong Tiger Force, motto Hoja, ti hin ahin ahung kiform uvin. Hiti chun, amahon jong asunga politics ahin bol uvin, IM, K, U, NNC, hoilai, hoilai hama, Zeliangrong mi ana jao kha ho, hom kami na kouvin. Mi phabep jong ahung in. Ahung uvin, abang khat meithal toh ahung uvin, abang khat hitin, aloi pai toh alom in ahung uvin, amahon ana welcome uvin, hitin amaho cadre strength hi build up ahin bol uvin. Hiti chun amaho sunga jong, Jenchui Kamei le Kamson lang ho, ahung kituh tapouvin, chomkhat jouvin, ahung kikhen uvin, faction ahung lha tan, faction ahung lha phat uvin, ahat lou jep ho, amin jong sei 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 dau tin, amaho sunga jong, faction ahung lha phat in, ahat lou jep ho chun, uin alusa akineh ti tobang in, IM ho lang halkhat abel kit uvin, hiti chun IM ho khut, IM ho khut ja hung um ham ti khat aumin. Amin chu ZUF hi veve, ahivanga, ahung kipatdoh nau, amaho dou dinga, ahung kihasel teu koma galut kit uva, tua hi amaho mina, amaho tosotna hi, eiho chunga hi, thil phalou tahtah ahin bol pan u hitan. Ajeh chu eimite hi tulai tah, ilel lai tah, natong jou khat ahilouva le galkap ma, agalkapna lel val val a nang detna, akichol lai tah, ti tobang khat dinmun a i um lai tah hi, amahon advantage ahin kilah got u ham, ti jong hi, gel thei kham sen hin, ajeh chu, kana sei sa ma banga, mi gam, min alou alhona, kham thei gui thei chu thu chom hitan tin. Ijat da le, hi ho bol te hi vin adu da ti ahung sei thei hin. Hinla, lou kihalpi, lou bu kihalpi, ti chu, iti dolai la diu ham na, ka gam ahi, ka leiset ahi, keiho gam a hitobang bol thei pouvin ati, tina ahin. Direct a, direct threat. Hiche hi retaliation ahung i bol ngei ngei u le, eihon i lethu ngei ngei u le, amaho hi amansa um u hi ding ham, ti jong hi, halkhat gel thu jep ngai ja hin. Mova te jong a framework agreement u la, ichan lhung talou. Abana amahon kum hijat pi gal ahin sat uva, last a framework agreement ahin sign jou uva, kum 9 lang che ta, ale government ipi sei tam. IM ho jao hi jong le, kihouna hi, NNPG ho toh, U ho toh, kiche lha thotho ding hi, ti vel, hitia phondohna ahin nei chun amaho hi, asung uva. Halkhat, kichatna ti ding ham ahilouva le, insecurity khat anei u ham, ti jong hi gel thei khat ahin. Tua hi, hitobang, i gam uva thilsoh, i gam u ei kilapi got, i gam u ei kiclaim, ka gam hitia, lhangphong ta kiphongdoh ahi ta jeh in, eimiten ipi ti pan i la diu ham. Ga kap u tin, ga kidoupi u te vang kati pon, hitobang dinmun in jong i um nailou mai thei uvin, hinla diplomacy, kihoutoh a, kihoucham a, ahivanga, kihoucham e ti vanga, ahi e na gam u ahi nai, tia hi sei ding ahipon. Lampi ipi um am, itobanga kihou thei ham, i gam i leiset hi, i mochan jeng tauvin, hiche hi khahlona nei utin, haosa neocha cha i chen uva, i kho kiveng jou lou uva, i kho i veng, i gam i leiset kiveng tup jou lou, i jam mang uva, i jam mang uva, khopi, kholen tahtah senai kinei uva, ale kholen tahtah ho hinla, gamlen tahtah neilou. I gam u, hitia haosa neocha cha jeh a hi, tamtah chan u hitan, hiche kigel phau tin, khahlona nei utin. Abanin, Sun Tzu in, The Art of War a ana jih. To know your enemy, you should become your enemy. Eipao in kisei le, na galte na hetchen dinga, na galte dinmun a na din ngai hi, ti ding hin na. Amasang episode masang lai in jong, war game ipi ti um ham, ipi ti kisa khol jem, preparation ipi ti kibol ham, ti jong kana sei tan. I galte u hin, itobang mancha nei uva, itobang kisa khol u ham, itobanga preparation anei u ham, ti het dinga hi, i galte tobanga um ngai hin. I galte tobang ki um le, example in, Party ni in kihom khen utin, discussion a dingin. Party khat hi eiho in koi utin, Kuki in koi utin. Party khat hi Ukeng te in koi utin. Ale party khat ho hi Ukeng te lungput, putsah te diu tin. Discussion point a dingin. Hiti hin ki discuss leu hen. Tamtah hin seidoh diu hin. Hichea kona hi ipi ti kivena, ipi ti kisah khola, ipi ti pankhom ding ham. Na. Thingnoi a mi lhomcha party tamtah imu hi. Aphatlouna tamtah hung um ding, galdo thei hung um diu hinam. Ti jong kigel utin, pon a um ta hin, sopite ho, nam mipite ho, kigel utin, ipi lam panga pan ila uva pha ham, ipi ti dola, step ila uva pha ham. Iti chanin boi jongle gam le leiset vang chan tapote. I movement neite hiuvin, i movement u achelha toh kilhona, gam ihin chan uva, i gam u, i leiset u ahung neo cheh cheh ding hi thil phalou ahin, maban le khang hung che dinga jong kiboi thei hi, ti het jing komin, pan lau tin, hiche episode chungchon a kahin sei chu, gal dingin kigong ute vang kati poi, gal umlou dingin lunggel ute vang jong kati pon, hinla. Tulaitah dinmuna, i gam uva thilsoh ho, i chenkhompi teuvin, tulaitah ASAN te toh i kiboinau advantage la, i chung uva thil ahin bolna ho, i gam i duchatna ho, i gam i lapi kigotna ho hi, phatah in discussion nei utin, i movement a dinga public consultation i nei tobang uvin, hichea dingin jong public consultation ham, deep discussion ham, closed door discussion ham, khat nei utin, pan lau tin, maban a dingin, kigong tupsah um utin, ipi lam, ipi lam hijongle, ready in um jing utin, i gam le leiset vang hi, seki jong, ke khat jong chan lou dingin, W Nipamacha Singh in, Chief Minister ana hi laiya, Manipur sek inchi ama sukai bei a roi ati tobang ahi. Eihon jong, ka gam u hi seki jong keh thei lou ding ahi, tia pan ila uva pha hitam, ti chomcha i kihoulim thei u ahi, kipa um e.